Caja Rural de Asturias patrocina La Casería. Bueno, güei tamos otru día más equí na casería. Güei voi falavos de les partes del horru. Esto que tenemos equí ye'l pilpayu. Dempués, esto que sube y que sostién el horru son los pegoyos. Y justo encima ye la muela. La muela tien un significáu perimportante que sirve pa que nun suban los ratones, ya que aquí no-yos da pa después esnalar p'arriba. Bueno, esto ye la subidoria y aquí tenemos la tenovia. Dempués, bueno, como podéis ver, esti tien dos puertes, pero ye porque ye un horru compartíu entre dos vecinos. Esto que tenemos aquí ye'l trabe, y agora esto ya sería'l corredor. Y aquí, lo que tengo detrás, aquí onde tán colgaes les panoyes, ye la colondra. Bueno, perdonaime si m'olvidé de algo, pero bueno, ye que son munches coses. Otra cosa que igual nun sabéis ye que enantes nos horros yera donde daben a luz les muyeres, pero bueno, va munchos años, porque yera'l llugar más llimpiu de tola casería, ya que nun había ratones ni había ningún bichu así. Asina que na, hasta'l próximu capítulo.